Alaafee ka n ʒi n-ti ŋɔ maa. Bihi ŋɔ ni be dundɔŋ ŋɔ ni n-niŋdi yɛtɔɣ shɛŋa maa zuɣu ni ka ti ʒi ŋɔ maa. M mi bɔhila m paɣa ŋɔ paɣa ka o yɛri ni bihi ŋɔ niŋsim ŋɔ nyini n-yɛli ba ni bɛ niŋmi lala yɛtɔɣili ŋɔ maa. Dɔn bihi ŋɔ maa bɛ ni be dundɔŋ ŋɔ ni niŋdi yɛlim shɛli maa, man ku tooi di nyɛ nyini n-yɛli ba ni bɛ niŋ lala, di ku tooi niŋ. Dɔn ti ku tooi ʒiya ŋ-ŋɔ ka shɛba yɛn boli ti dapa, kaman ka shɛba ku yɛn boli ti dapali kaman ninvuɣ yoli, ka di mi nyɛ ninvuɣ yoli tuma ni ka bɛ shiri tuui ŋɔ. Bɛ daba la ka bɛ mi jinjam zuɣu. Ashiru. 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 Ko ka Yasmin so niŋ a ka a fiɛbo. O Yasmin. Eh. Ah, o yila sambani ni ka tom bi kuni ka ni yɛli o gbɛmi. Gbɛm maa mi zuɣu ka n ti dom ti daŋ ŋɔ so na ʒi n-yi ti. Asiru. Eh. A na duli n-duli ka birigi kuɣili. M bɛ never understand. Yaa na bi duli n-duli ka birigi kuɣili. Ni yɛli shɛm maa nyɛla a na ka paɣa a na ʒiya ŋɔ maa a mi buɣusun nir n-nya bee ɛɛ ko n-nya so na bi baŋ. Buɣusun nir maa nir yi ti ka yoli bɛ booni o la buɣusun nira. Nyimmaŋ maa a na bi mi a zaashee ni nyɛ shɛli. A ka soli ni a so fiɛbi bia maa fiɛbbu shɛli maa. O yi maa din ka o niŋ o taali nyɛ dini. O bi labimina. O bi, kama niri yi a yi di tuma a labina ka mi ni bi su a ka bɔ zuɣu ka o yɛn yi ti yi. Ma yili o ba ka dabɔɣu m-bala ka so o o ni tooi ku yi. Ka bi kpa dabɔɣu maa a yili bɔ? Ah, ma a yili. Ka wula? Eh, ma biɛri nya. N mi bihi m-bala. Eh, ma mi gba biɛri nya. Eh, a mi bi su yili ŋɔ. A ka soli ni a tabi bia yili, a a bu bia yili ŋɔ. Oi. To a so fiɛbu fiɛbiri shɛli maa. Di yiɣisi zuɣu pam. Ai. Asero ka ba nɛma yi yili ŋɔ. Aba. Domin din chahi n-nyɛ lala maa bee maa zuɣu ka diri wahala maa. Nyin shɛli ŋɔ so n-ku di wahala ni m-be yili ŋɔ. Di zuɣu ka ba nɛma. A wuhi ni pumpɔŋɔ m mina ti lahi m-be nti yɛn muɣimi. Di zuɣu yiɣisima. Ii, ti ba ti ti kahi nɛma. Yiɣisima. Asero yiɣisima. Chama chɛ ti kahi nɛma. Kula zahali. Laafu m-bala ka zahali laafu kpe ti kahi nɛma. Ashe n yi yili ŋɔ. Ka m bɛ yiŋa ka m bɛ ku takpa ni yim yili. Ɛɛ man ka ta. Bi yɛri ka ti ti ninni. Bi yɛri ka ti ti ninni. Bi yɛri ka ti ti ninni. Chama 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 chɛ ti kahi nɛma. Chama chama. Kahi nɛma. Shege. Kama nima. Puna ni bi yi kaman binyahari pam ni ni niŋ Naawuni zuɣu ka n puna ni bi kpee Asero. Asero tem yi yɛri. Tem yi yɛri a kula bɛ yiligo. A ma liɣiri bee a ka liɣiri. Ya chema. Chembu a duu. To Naawuni beni. Ee, Naawuni ŋun pun benimi. Naawuni ŋun pun benimi ka ti kuŋ ti yi wɔɣ du biɛhigu ka kana ti be ya ŋɔ maa, ka m nya liɣiri m-be yili ŋɔ maa. Ni chani ŋɔ, ni chaŋ ti yɛ dɔɣirikpamba maa. Chama chani ti yɛli. Ɛɛ, ni yɛli, ni yɛ dɔɣirikpamba maa. Chani ti yɛ dɔɣirikpamba maa. Maa kariti maa. Man karita. Bia maa mi zuɣu ka a karita. Yes! Okay. If you me build a house, no one build a house. Me build am. To a ŋariri tuna a di chaŋ ti gbe kanfili. Ya. Eh, kanfili. Kanfili. Eh. M bi bɔri kanfili. N dan yabiri so bi gbe kanfili, balle man ti gbe kanfili. Eh. A ba ni ʒe nyɛ nya, bee a nyɛla lɛ, to nyin cham ti gbe kanfili. Bɔzuɣu. Ka kanfili nim daa tɔhi be yili ŋɔ tima. Kanfili nim sampɔhi ka yili ŋɔ mɛbu ni. N to. Shege. N puhi bɛ tuma ka a gba naa labisi ma nyaaŋa. Ni chaŋ, maa bɔri ni chaŋ. To amaa bɛn bɔra bɛ ni tahi ʒishee. So ku tooi. Nyini ŋɔ ni tahi nyini. A ku tooi tahi ma ʒishee. A bi lahi be yili ŋɔ ni m be yili ŋɔ ni a lahi mali la binshɛɣu. Ka bɛ yi bɔri liɣiri tima ni ka a pirim di zuɣu, o chaŋ ka bɛ kuna ka a buri o. Ka bɛ yi wɔɣ doo, Nigeria kana ti fa yi ŋɔ bihi tuma maa tuuni maa di ka a yɛli ba. Sheje bi kara ba niŋdi ma. Do me like a goat, yeah, do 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 me like a goat. Do me like a goat, yeah, do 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 me like a goat. Niŋ ma bua, ŋaba niŋ ma bua. Niŋ ma bua, ŋaba niŋ ma bua. Do me like a goat, yeah, do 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 me like a goat. Do me like a goat, yeah, do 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 me like a goat. Niŋ ma bua, ŋaba niŋ ma bua. Niŋ ma bua, ŋaba niŋ ma bua. Do me like a goat. Murongo ŋun zali zaligu ŋɔ. Murongo ŋun to kurugu ŋɔ. Ni Naawuni bilagu o zuɣu yaai. Ka o zaŋ o bihi ŋɔ pa talima. Ni bɛ chaŋ bo ti ŋun na ka ŋun di. Ni bɛ chaŋ bo laɣifu ti ŋun na ka ŋun di. Yi ba yɛli yɛla zuɣu ka yi nim di niŋda. Yi ba wuhi yɛla zuɣu ka yi nim di tumda. Bihi ŋɔ niŋ ya saa. Bihi ŋɔ niŋ ya saa. Yi ba yɛltɔɣa ŋɔ bihi ŋɔ niŋ ya saa. Ka o ka lan ni wum jabɔbiri kumsi. Ka o ka lan ni wum jabɔbiri kumsi yee. Kumsim dali, kumsim. Do me like a goat, yeah, do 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 me like a goat. Do me like a goat, yeah, do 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 me like a goat. Niŋ ma bua, ŋaba niŋ ma bua. Niŋ ma bua, ŋaba niŋ ma bua. Bukal, alaafee ka m boli a maa ni. N wum yɛtɔɣa bihi, a mini a tizo sunsuuni. O yi kpɛna ti saɣis a dapaliba bɛ biɛri yoli zuɣu, ka a tu o ka vuumi gba, ka kariti o a yiŋa. Mɔhi n-nyɛ ti, ka ti yi yiŋ na yuui. Mɔhili ka ti di yɛn yɛra, amaa ti ni be kpe ŋɔ maa zuɣu ka ti yɛri Dagbanli maa. Ti bi bɔri ni yiŋnim ti wum ti damli ka di nyɛla shee tɔhini m-be ti sunsuuni. Binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa di be pam. Di zuɣu n-chɛ ka m bol a na ni n ti yɛl a a ni be biɛri shɛli ŋɔ maa di bi niŋ. N dali. Yɛlima. A nya a ni boli ma maa yaa? N di mi la sandaani ka yi di yɛn tum. Bo sandaani? Ka n gbib o Naawuni zuɣu. Amaa yi ni boli ma na ti yɛli yɛtɔɣ shɛli yi ni yɛri ma ŋɔ maa yaa? M pala ŋun yɛn wum li. A nya a ʒiɛri yaa? Wa ka soli ni o bu m bihi maa puuni zaɣ yino kam zaa ha. Buri shɛli o ni buri ba maa, Dini n-yiɣisi zooi ka n gba ti bur o maa. O yi ka soli ka daa ti gba ka soli ni ti saɣis a boo? Ti gba ka soli ni ti saɣis a boo? Ɛɛ, yi viiri yɛtɔɣa ŋɔ maa kanna shɛli maa, m baŋ li. N ŋɔ pun gbubila di ŋumaŋuma ka ti paai kaman di paai shɛm ŋɔ maa. M bihi maa ni viɛli gari yi bihi maa. Dini n-tahi li. A ni yɛli shɛli din suhu ni a yɛri la. Ka yɛli wula? Ka yɛli wula? Chɛlo, ŋuni n-wuhi bihi maa ninvuɣ Ka a yɔlim ko maa. bihi m-bala. Eh? A ko bihi m-bala. Yi yi biɛhigu n-wuhi ni n ko bihi m-bala. Ku kuunga magana ku yaa gɔra kaman ba ku so yara nan na. Yi biɛhigu n-wuhi ni yi bi bɔri m bihi maa. Bɛ ban ni be biɛri shɛli bɛ ni be ŋɔ maa ka nir bɔri ba. Nir yɛn saɣisi ba o bɛ bom ma soya ka o bɔri ka saɣisiri ba ka a yɛli ni o di lan saɣisi ba maa bee ka laa? Asheru, Asheru, a napɔŋ chaɣ ti n yiŋ maa ni. Ɛɛn, di pa taali. A napɔŋ chaɣ ti o ba ŋun yɛn kuli yiŋ maa ni na, o ku kuna, o ku kuna zuɣu, o ku kuna biɛɣu ni. Ɛɛn, tɔri naa m-ma, a ni ko n-yɛli yɛtɔɣ shɛli m-bala. A yɛn ni ka bɛ di di ni tahimla sandaani ka a yɛn deei ma gbubi Naawuni zuɣu maa. Wula ka a ko yɛn di fiila ŋɔ? N kala daŋ, ka n daŋ nya ka a ni Naawuni zuɣu ka n gbuba. Bɔzuɣu ka a yɛn ni Naawuni zuɣu ka a daŋ nya ma? Ka a daŋ nya ma? Ɛɛn, to, Ka a daŋ nya tɔri ma? naa m-ma. Niŋdi shɛli a ni ŋɔ maa wuhiri ni ka a daŋ nya ma. Ɛɛn, tɔri naa. A ka soli ni a saɣisi bihi maa. Chɛla. Bihi maa ni yiri bɛ yi shɛli chani ti bɔri bɛ liɣiri maa, dini m-biɛra. Bɛ ka laa? A mini a ka bukaata din yɛn nyɛ sampɔɣa, di zuɣu din chɛ ka bihi maa ka bɛ yira ni bɛ ti bo liɣiri na ka di nyɛ di yɛn po chuɣu zaŋ ti a. Mani Naawuni, doro yi nyɛ zaɣ yiŋga kam, doro yi nyɛ zaɣ yiŋga kam Duuma na siɣisimi lu bihi ŋɔ zuɣu. Daguli ka a bɔri shee maa ka yɛn ni o bɔrila liɣiri. Doro yi nyɛ zaɣ yiŋga kam, o siɣisimi lu bihi maa zuɣu. Di yɛri lala. N bia ni yɛri ka a yɛra ŋɔ ni di tu ni yɛli lala, di tu ni doro gbahi bihi maa. N bia n bia bi yɛlila wula? Hey Asero, hey Asero, n na pa ka wum ni. Aw bɛ bɛ o. You are one. Ka gba deei N pala ninvuɣ so ŋun yɛn ʒiya Ka gba n bɛ deei yi maa nuu yɛtɔɣa maa n nuu puuni. bɛ di puuni. Ka yiɣisila so n-niŋda aw bɛ bɛ o. N bɛ yi zaaha zambanim nyɛ ya. Ni ka o pa ma na ka o ti dɔɣiri bi viɛla maa. Ka bihi maa viɛli ka di yi bihi maa, di yɛtɔɣa ka yi niŋdi ŋɔ maa. Yi zaɣ yino kam zaa yihimi ya nuu ka chɛ ba. Nyin dɔɣiri a bi viɛla zuɣu ka a niŋdi la? Yihi ya nuu ka chɛ ba. Di zuɣu ka a niŋdi la? Yihi ya nuu ka chɛ ba. Dan shɛli yɛtɔɣa zuɣu ka ti yɛli maa o. Dan shɛli yɛtɔɣa shɛli kani. Dan shɛli. Dan shɛli yɛtɔɣa kani. Maa ni ka ti daŋ la nya. Ka ti daŋ la nya. Chɛmiya bihi maa. A labina yili ŋɔ hoo. Bihi maa. Bɛn di ma hal ni nyɛvili tatariga. Yaa n-labina yili ŋɔ. Yi bihi maa, bɛn di ma hal ni nyɛvili Bɛn ti ha mi ni labina yili ŋɔ. N yi ti kana yili ŋɔ ti suhi bindirigu, yi mɔŋ ma. Laa ka a yɛli. Sure, mani n-yɛli lala. Ti mɔŋ a, amaa ti ni pala daadam sɔri ka nyini o ni yɔri tafutafu shɛm ka o chanila kpabiya maa. M bi bɔri yɛtɔɣa, m bi bɔri yɛtɔɣa. Asheri nyɛ ŋuni? A ti zaŋ a napɔŋ lahi noli yi n-dundɔŋ maa ni a nimbila yɛn nyɛ. Man bile, man gba bile kana gba, man gba ku lan kana. A nimbihi shɛŋa din be maa ni vari zaa nyoli buɣim. Oi! Tɔ! N na bi baŋ yɛltɔɣa maa soli. Di ŋmanila alaada kam yi niŋla yaai. Alaari kam daga niŋda. A mi di mini mari malila chira. Chiri shɛŋa beni ka ti ka amiliya ka che chiri shɛŋa amiliya ni beni. Di saha maa di yi ti niŋ ka lala chira maa puuni ka a mi so mali. To bɛ yi malimi pa taba di ni nyɛ ti ni niŋdila pari taba maa. Ka che yaayinima maa yɛltɔɣa di bɔbi mini pam. Man yi lihiri yaayinima maa yɛltɔɣa di ŋmanila yi bɔri ni yi zaŋla fitiina na biɛhigu ni. Don maŋ kpahimbu puuni o di kuli kpalim ʒɛmi ni bakɔi ku paagi ka n dee kuli kana ti lu alahiri shee yi ye gali pala. Yɛlimaŋli ŋuna, a ni bi ye gali pala maa ka ye gali kura maa chana, a ni chana bɛ bi nyara, hali mari a ba suŋ gba so bi niŋda. Ka di lee a ye gali kura maa di wuhirimi ni a zaɣim ka a chani bee wula ka bɛ nya a? Ai, din ku tim kom ni maa. Ɛɛ. Luŋa. Na tuma bɛ wula. Na. Ka nuula yaa bala. Wala n dress na puhi. Laayo. Bo. Naawuni zuɣu a ku lan biɛɣu ku lan ne ka a yi. N bi baŋ ni yɛla maa soli. A bi lan baŋ bo. A ku chaŋ ti ku gbaai so. A ni kal o banim yɛtɔɣa hal ti kpe o yaannim ni, ka di ku fo. O ti ku niŋ ni noli n-kpulin o nuhi zaŋ niŋ a nuu ni, ka a gili ha pɔbigi kuma. Ma kama di kuma di kani maa, maa yaanima laa n-daa nyɛ li. A ni salim na bia ka o ka laɣifu ka kpulim o nuu zaŋ niŋ a gba kul kpulindila la a deegi. A je yi zuŋɔ lusi ŋɔ maa yaa, yi bɔri ni yi vihila ninvuɣ maŋa gbuni. A yɛbiri a niŋla laa ka a ba niŋ laa. Di yi ti paag a, ka a salim so ka o ka laɣifu leei ti a, ka kpulim o nuu zaŋ ti a ŋɔ, a gba ku kpulindila laa zaŋ so. Ka ti di bo? Mm-mm. A banim niŋla laa, a yaannim niŋla laa ka faasiɣi. Ka bɔzuɣu ka bɛ kpulini nyini ka a bɔri ni a dihi niriba vi? Maa maŋ ka a yɛn dihi vi maa? Maa saha yɔhim ma mi. O bi yɔhim ma. Kali n-nyɛ li. Bilichin ŋun ku nyɛ bilichina. Ti yidaannim n-nyɛ li. A ma ti gba paɣaba nyɛ ya. Ti puuni bela yi yinsi. Dinzuɣu din nyɛ shɛm, ma ka biɛɣu kam ka ti yɛn mali laɣifu maa. Karaadi, a paɣa maa bi niŋ naŋgban suŋ. O na bi niŋ. Ti bi be o chaŋla amiliya yili ka na yɛri ma bɛ yaai yɛltɔɣa din ka ti gbubi ka a kpɛna. Ka di ŋɔ a di chaŋ o zuɣu ka chaŋ o yɛltɔɣa. Luŋa, bɔ n-kpɛhi a na? Luŋ maa di mihi maa n-chihi. Ka a bi gbaai di gbunni na? Shee gbampala, n shee n-zaŋ ti ti ban shɛri maa. Di chihimi bee di chihimi? Di chihi chihimi. Gbaai gbuni laa ka bi tuɣima. Din chihi shɛm maa di ku tooi lahi kuli. Mihi maa shee bi gbampala. Luŋa a yɛn gabi ma ŋɔ maa, a yɛn gabi di pa taali yɛlimi n-ti mini yaannim maa yɛla ka n ti alaafee. Tini n-dii bi diri liɣiri la. Luŋ ku tooi kpɛna ti ku ʒiya luŋ birigu ŋɔ maa ka a ti o laɣifu. Yɛlimi yaanima. Di pa taali, kuhi bahi kam. Yaa kuhi bahi. Lamashɛɣu lunna n-yɛba. Saɣinari kukuo lunna n-yɛba. Tamali dakpɛm lunna n-yɛba. Kuhima, kuhi bahi ka n wum. Kuhima. Yɛlinama na bia. O yaba dam la Yaakubu wa bɔri bu zaŋ bi paɣibili tuɣi bi yaa na n-ti o. Tambia kuli kpana ka naan o wumdiri o galiga. Nyɛvili pala din ni naan tɔri pini. Deeri nyɛla din ni naan tɔri pini, di naan zaŋ ti naa buri ye tabili andani. Nyam niri ni o mabia bia. Yakubu n-dɔɣi nam laɣ naa buru. Baŋ larigi ti luri ŋmani na ka tumma chɛ lu luri salima. Kambɔŋ do kuɣu zaɣisi kambɔŋ ʒibu ka doli ʒiri di yɛli paɣ bia shaanu. Baasa ni nyɛ ni ban ŋmɛri nya bɛ yɛn kula naa puuni gungɔna paɣ bia bawuna. Naa bɔra zuɣu maa mi ŋun shini yɛli biɛrili ti baŋ taba a nini pa bɔni. Akɔnsi daa ŋmɛ bɛ ni bom bɛ nya ti chaŋ zambali maa zoli paɣ bia akɔnsi. Akɔnsi noo nyɛli ti buŋlana Adama suuni kpamli gari ŋɔ paligi zaa. Man mini naa bala bia miɛŋlan kalim m ba buŋsi maa ni bia. Yɛda gbaaya suɣulo n-deeri ti. Man mini naa bala bia lama shɛni a shɛni gutuli bi zɔri Naawuni yee lan tam simli yɛla. Kpakpili piira a ni pii kpakpili naa ka di bɔri mii shee ni o lo ka ŋun pii yuɣu ŋuna o yɛn kula zoligu bee ni bandi. Man di mini naa bala bia nam lan naba alaasani. Ʒimi ti a kurigu ka chɛnchɛnsi walinje Naawuni chɛ saha din viɛla ka so chɛndi bia paɣ wuni. Niriba nya o yubu n-lan tarigi yɛli o, Ti paligi n-dɔɣi Naawuni Satan kuɣili. Jɛrigu n-yɛli ni di yɛn niŋ, di yɛn niŋmi ka nyin kpe yaa waa paɣ bia guri larili. A yi bi ti paligi maa bia, ŋun daɣi nam lan maŋmaŋ bila. Zambala n-dim kuri o ka o nina ka bɛ kuligu puuni. Kom di so lan bee sum ka chɛ nyuma di guli o dali. N yɛli yaa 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 yuli ye. Nyamma di chɛ wula ka n yɛli shɛm ŋɔ man di mini naa saa pa kpaŋ bee saa paɣ bee ŋmari gɔŋ ti kuma yaa puhi vari n lan libigi ban ni kabili. Luŋa paɣaya kpɛma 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 a ninvuɣ maŋli nya ka o diri ja a kpaŋ a maŋa Ka a paɣa ŋɔ tiŋ ka polo ka o ʒi. Kpɛma kpɛma n paɣa ŋɔ ŋuna o yɛ yim ŋun yɛla ni Ka fari kpɛŋ yili nim maa nyɛ tini ku nyɛ ti nabihi nyin kpɛma Ka ka fo shɛɣu polo ka o yi. Fari kpɛŋ yili bia. Ŋun bɔ maa dalim ka o yina. Oo ai amaa pa yɛ yin ka pa bɔɣa nim maa ba. Ka bini bala. Jiŋlan bia. Kpɛma luŋa. Jiŋli bia. Luŋa ti na gbaari o yaaya yɛltɔɣa kpɛma n paɣaya. Yɛ yin ka pa bɔɣu. N paɣaya n paɣaya. Jiŋlaa bia. Kpɛma. Jiŋlaa bia. Zaŋ ŋɔ maa chaŋ ti n deei ti A a yaannim di yɛri Naawuni ka bi wumda. Alkur'aani bia. O wumya yaa kpɛma ti gba di di nyɛ. N paɣaya n dana yi dana. Naa niŋ a N barika paɣaya niŋ aba. n paɣaya. Naawuni kundi. Naawuni kundi. Ti mali luyiya. Bɛ yɛn ni loori daa duli o zuɣu ŋun nyɛ o zuɣu ka bɛ tɛhi ni zaŋ o kpimi o ti yiɣisi fɔhi a zuɣu ŋɔ n-lee lɛbigi ka fɔhi ŋɔ maa kana maa piti n-daa nyɛ o loori ni du zuɣu ŋɔ n-gari ka o bi kpi ka bɛ kubi o kuli di nyɛ o lɔŋ di duri ma mi o ni yi booni yaanima maa yuli maa di duri ma mi mari nyɛ ni bɛ yuri ka ti tiri o liɣiri ŋɔ maa. Tete. Lani yo. Lani ne ŋɔ ya. Chitina di ne yin no man ti lele. Mo kulu mo. Oh. Ŋuna chandi shita ka di ka di kuliya. So, site. Ŋɔ di ŋɔ a yɛn kuli ŋɔ. Eh? Ya di ŋɔ a yɛn kuli ŋɔ. Bɔzuɣu. A yɛn kuli maa ka ni bɔ so. Ah, maa bi bɔra. 1 million bala o. N je. A zaa laɣiri zuɣu ka n bɔra. Eh? A zaa laɣiri zuɣu ka n bɔra. Man bi dola laɣiri zuɣu. Man ku bɔra mi. Naam, next time di lan niŋ ma daa yi sunsuɣu ka m pɔn na, m bi feel la. Di saɣiya. Mami, biɛhigu ni be shɛm maa, m bi tɛhindi lala biɛhigu ka a bɔri ka ti deei ka ti beni maa. A zaa laɣiri zuɣu ka n yi daa yɛli maa mi. Man suhu n-ku lu a. Di pala man dola mi laɣiri zuɣu, man ku bɔri a mi. Ah! Di saɣiya, di saɣiya. Naawuni zuɣu. Yuŋ maa yaŋ maa a saha chɛ ka n wum nyaɣisim ŋɔ. Kpaŋa ŋɔ. Daa kuli bɔnda saha bɔnda saha ka ti lee nya taba. Zaɣim. Bee ni kɔɔla. Okay. No way. N kuni maa yi. Eh? So, n biɛli ma zaa so bee an chaŋ? Sweetie. Di maa di tiri Ai, phone ka man dee. Ai ka phone di maa mali laɣiri tiri ma. Laɣiri? Aba, phone ka man yina, man bi tiri a laɣiri. Ai, man nyɛla mali laɣiri tiri ma, di zuɣu ka man mali ʒini Ai, phone ka man yihina, a ŋun yɛn zo maa yaa mi ŋun calliri ma shɛm, phone ka man yihina, man bi yihi laɣiri na, man bi tiri a liɣiri. Ka n kuli. Eh. Bee n boli n bia ka o sheega. N bɔri to ti ma chaji. Chaji? A ni ku ti ma 1 million n saɣim. Fitim maa binshɛɣu n ni ku muɣisi ma ka yɛn yɛra n suhuri n yɛli ma. N yɛli ma yɛli ma. Fitim maa Naawuni zuɣu n baaba biɛrimi. A baaba biɛrimi? Di ŋɔ lɛbigu n kuli ti lihi o zuɣu. N tuma di zuɣu ka n yɛn yɛ a ni tiri ma laɣa yaa zaŋ ti ma ka n lee chaŋ nɛma mani n dari tima binshɛɣu kam bindira mani n dari. Naba teei ma yɛla. Wula? M ma dagba biɛrimi. A teei ma. Naawuni zuɣu a teei ma maa. Ui! M ma gbuna gba ulcer m-mali o. O bi di, o bi di. Di yiɣisiri o mi. N dini ŋɔ so, a bi mi gballi bɔɣu yɛtɔɣa. Di zuɣu tim ma yaa ka n chaŋ ni chaŋ ka n chaŋ ashibiti maa tabi ti da tim. Ŋɔ ti yɛn niŋ shɛm yaa, din ti yɛn sili ŋɔ, a baŋ la bɛ n zaŋ niŋ chaaji kuli ni kana ka ti nya taba. Din ti yɛn sili ŋɔ, zaŋ niŋ chaaji ni kana ka ti nya taba, ŋɔ man yɛla. Di je suli yaa. No. Dagbaŋ mi yɛliya ni ban kani zuɣu ka bɛ zali biŋmɛriba maa ka chɛ biŋmɛriba naan ku biɛri. Yaɣiri yɛn yi. Wa, yɛli nama na bia. Farichɔ yi nachimba. Yo yili doo. Ka sulan bili ma yaaŋa. Ka sulan yaha yaaŋa. Naa Yakubu yaaŋa. N yaannim daa ŋme n-zali Dagbaŋ. N yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, man bi wumdi li. O nya o to ka yɛ ka di bara. Maluŋa, ka liɣiri ka yi bɔra. A yaannim yɛla ka ti teera. To n yɛri n yaannim, man forget n yaannim long time. Man ba yili nyɛla Maka, ka m ma yili nyɛ Gadam. Pa ni ŋuna yi ni tooi ŋmɛ din niŋ maa din ŋuna din niŋ ka ti ni wari amaa yi booni n yaannim ti ni forget ba long time ti bi dealiri ba. 5 minutes entertainment. To. Nintaanu. Ba so kuro yindiba. A ko ko min chaŋ Ankara. N ti niŋ show kara bi puli. To. Makasi o nyaaŋa. 69. A nyɛ ka lara. Dagbaŋ zaa a ko na chaŋ ti niŋ show. Ankara Ankara paaki ni. paaki ni. Viɛlli ma na bia. To. Nyini kpɛra alepile chana Ankara. Di pa nyini ka wuni. Deeza. Ashilati. Ka yi niŋdi ma zaba? N ma di bɛri o mi ya. Kara ko bɛm. A jaɣinli a jaɣinli. Wa kam na ni teegi a yaanima yɛla yɔ. Kala a jaɣinli maa mi na mi waa pam bo. Aba. Yi ku nyɛ ka ku salindi so n-ti gbaai soogi a maŋmaŋ maa. Aba. To buchi kama di bi ŋmani so mi waa n-lan pahi zuɣu Dagbaŋ. Kui! Ka jawula. A shiri paagi a yaanima. Luŋ maa ŋɔri ku saɣim a bi bɔhim li. Abba. Naawuni zuɣu ka kuli ni maa nya. Luŋ maŋli n-ku nya. O mi kpɛrimi. Kai. O mi kpɛrigu n-nyɛ ma. Baŋ daa man yɛbi bɛ. Lala, ni di tahili. Yibila lumbila. Yɛbi daa ba. Amaa n gba wɔri pam. Koi. Naawuni zuɣu m mi waa pam. Kari ŋɔ chaŋ kpɛ zaŋ lundaana. Man di luŋ maa, man bɔri ni a di nyɛla tepu. Tepu? Ka ti di ŋme ni ŋɔ bua. Dansi? Dansi. Laa? M mi mali. Laa? Di ŋɔ a kpe m paɣa ni ka a nya. Ka chaŋ kara. A jaɣali. Ka di ŋuni a chaŋ zaŋ zali ka di be ŋme tepu maa bahi. Ka di zuɣu n ku za kpe la bɔŋɔ tɔ. Jaɣali. Nira. Yeah. Jɛjɛli pari baŋlana. Hey, nyere. Ritual. Hey, n yaa dɔji ba. Chamiya. Let's go. Bro, don't waste your time. Please do me like a goat. Bro, don't waste your time. You can do me like a goat. Ngaba ngwari yampam. Please do me like a goat. Ngaba ngwari yampam. Please do me like a goat. Ni ŋɔ bua. Ni ŋɔ ni ŋɔ bua. Ni ŋɔ bua. Ni ŋɔ ni ŋɔ bua. Nyama ni ŋɔ bua. Zɔri ni ŋɔ bua. Hey, nama ni ŋɔ bua. Ma bihi maa yɛli ni ban bɔrila bua. So lihi maa nudirigu polo. Ka kaɣa lihi a nuzaa polo. Di dee niŋ ka so yi bi kanna. Ni ŋɔ bua. Ni ŋɔ ni ŋɔ bua. Ni ŋɔ bua. Ni ŋɔ ni ŋɔ bua. Ban mi viɛnyɛla ka n daaga ka wiibaaru doo ni ti yɛli ni bi ŋubiri bua nyin di garigi yo buu kum bi gaago paɣa saribila sakwari karili ŋɔ chɛ ka n tolli tiligi ka di niŋ dibu a mi tin paai yiŋa tin ka ti yɛn niŋ bua ŋɔ bee ti yɛn dula goro bua ŋɔ niŋ bi ti zaŋ yɛn fiili li a ni ʒini n zuɣu biɛni chɛ ka n kurinli a ni di nyaɣasim ka kpii din so ni a kpi tɔbu ni baa bi zaɣasi ni n balla maa di bi niŋ bo zuɣu wongona ti pihi kɔbili so sista gɛl zanima ni a kpɛŋ ŋɔ ka a ku bɔrili bee n yiŋa ka ti nyɛ kɔna shɛli baɣali gbaai tum tuma ka a wuɣi gbali tima ka n toli musi musi gɛrɛgɛrɛ kana bilibili kana piligim tima ka n toli musi musi n baɣa kani so gari gani buu niŋ bi zuɣu ka lari musi musi yɛlima ma bo ka a ku bɔri ni n niŋa bua I'm so crazy I wanna do the thing I want pass it your under bua this be the new banger bua is double T in the building ah ah Ni ŋɔ bua. Ni ŋɔ ni ŋɔ bua. Ni ŋɔ bua. Ni ŋɔ ni ŋɔ bua. Pasaribila o a viɛli pam. Yɛmaŋli n suhu gbaaga pam. A yiri saɣi ti naan kuli yiŋa maa mi di naan niŋ nyaɣasim pam. Ngaba man ku tooi kuli. I kuli n baaba ni buma. O ka wula ka ti yɛn niŋ? Din ŋuna niŋ ma bua. N niŋ ma boo. Yaa niŋ ma bua. Niŋ ma niŋ ma bua. Ngaba niŋ ma bua. Garima nyaaga niŋ ma bua. Ngaba niŋ ma bua. Gaami sheeni niŋ ma bua. Bro, don't waste your time. Please do me like a goat. Bro, don't waste your time. You can do me like a goat. Ni ŋɔ bua. Ni ŋɔ ni ŋɔ bua. Ni ŋɔ bua. Ni ŋɔ ni ŋɔ bua. Yɛn niŋ mi bo Oi, yɛltɔɣa muni ni nyɛli o Di ti gbaai yiŋ buu niŋ o Ka ti yaa ti ni yɛri shɛli m-bala maa DJ Chari ŋun kumda zaachi ni a kpaŋmaŋa Karima. Na a chɛ ka n wum nyaɣisim pam Naawuni zuɣu. Maa mi man m pun yɛla dɔkta n-nyɛ ma n noli yila silimiin tiŋ kuna n-tɛha ni kuna di na bi yuugi so m mi ku bɔrila paɣa ni n niŋ li so ka n nya a maa a ni chɛ ka n suhu paligi pam. Na ka chɛ a m mina ni miiti a bi kpaŋma ka di ŋmanila sani n-nyɛ ma ni nya m bi request binshɛɣu a sani ka a di ŋmanila m mini a pun beni mi so di chɛ ka n fiili pam so n enjoy pam n di ku bɔri ni n niŋ amiliya. Ŋɔ mi a ni ku kpe doo ŋuna di tu ni a chɛ ka doo maa mi a ni kani gba ka o ʒiya ka o tɛhira. Wow. Doo maa doo maa doo ŋuna a ni ʒiya maa ka a kɔrisi ma pɔri. Amaa a mi ni a viɛli pam boo. Din paai n yɛli ŋɔ. Wanne n chaŋ maa gba ka a dina be bedroom. Okay, okay. Chika ka a lee kpe loori ka ti nya taba later. 200. Manage him the more. So ti nyɛ tab later. But I need to take him serious. I'm going to miss you. Miss you. Okay. Bebe. A nyɛla a ba daadali nyama a paɣa o ku be a jaɣali ni yiŋa a jaɣali ku zaŋ o be duu o kpe a jaɣali duu bani mi bi niŋdi binshɛɣu shee na oi a bi chaŋ a jaɣali ni zaŋ zaa Wadatu. A o kpe a jaɣali duu o mini a jaɣali be duu Ni ku mi a jaɣali soma. O be o yiŋa a paɣa be o yiŋa. Ka wadatu ka ye wadatu be nimaani. O be o yiŋa ai o be nimaani ai. Yɛri ma na o. A bi chaŋ lo a jaɣali ni zaŋ zaa o be a jaɣali yiŋa di ni yɛma ma naa ku deei oi. Ka ba waari yɛltɔɣa, Ma ni yi n-doo yili shɛŋa ŋɔ, paɣa kam ni yi ma nyin n-nyami ka o niŋdi yimyim ka nyɛ naan yimi, di bi chibira. Tɔ yima, a ni yina sambali ka ti zaa zaŋ chani Saaba Jaa sambali maa ni miiya gamgam gaŋgaŋ paɣa kam ŋun tindi yina, a ni nya samli yimina ka ti zaa beni. O, tɔ ku chɛba chaŋ. Dok, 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 dok. Dr. Sharif. Hey, Abdulrazak. Abdulrazak. Don't miss her, oh, miss her, miss her, miss her. I'm fresh. Ay, mami, warma. Yana. Mami, po mahala. Abdulrazak. Dok, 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 dok. Mati mira. Oh, gwam bian, gwam bian. Okay, okay. Na, kaula nye yung. Oh, aba, mami. Wow, wow. Na, anya no kuna ngomo. Mami, yala Dubai zon kukulisi mana ngomo. So, di mi ŋmanila n nyɛ di solution because ma I mean m ma da di tu ni o niŋ haji. Yes. N paɣa mi gba ni ʒiya tam so di tu ni m mali paɣa. So di zuɣu n ku kulisi ma na maa. So di tu ni n nyɛ paɣa niŋ amiliya and ni yɛli ni n nyɛ solution maa maa mi n nyɛla girl so. Naawuni zuɣu n doo a yi nyɛ girl Di yɛri ma la. Dog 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 dog. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa di ŋmanila Di ŋmanila kamani bia maa bɛ yaagu la, bɛ yihi o la o waɣa ni. Naɣizu shɛhi n-nyɛ o. So lala bia maa n-di bɔri ni n niŋ maa m-bala. Ʒini maa mi m ma kamani liɣiri maa n-dii yɛn nyɛ problem maa. Di yaa ʒi maa liɣiri maa m-bɔŋɔ. N doo, zaŋ liɣiri maa pa. Paɣa so Abdulrazak Kaman wula nya di nyɛla diɛmma maa Naawuni zuɣu nyɛ niŋ ni. Lem chɛ ka ti lihi viɛnyɛla. Naawuni zuɣu ka yɛri di ka m pa laɣiri maa m mina ka zuŋɔ ka m be biɛhigu puuni. Ai so ai ai. Maa mi ni silimiin tiŋ ka n yi silimiin tiŋ ka n yi n kana maa so a di ku nyɛ. So a zinsi maŋ maa. No Abdulrazak maa to maa to kpuɣi laɣiri maa. A ni be silimiin tiŋa m mini text message nim bɔrila binshɛɣu. Naa di boli a laɣiri a ni daa be silimiin tiŋa. No a ni tooi ka shɛm ka n chaŋ ni amaa ka a lɛbigi. No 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 since a ni be silimiin tiŋa n niŋdi a doctoring course n gba ni be yiŋ ŋɔ n chanila shikuru. No No di di nyɛla nyɛ diɛma diɛma ka mi zaŋ ti ma because a ni tooi kpuɣili yi ka lahi labi kpɛna. No laɣiri maa kpɛ ka n pala a mi ko n ko n kpɛna duu ŋɔ ŋɔ lahi kpɛna duu ŋɔ. Diɛma shɛli maa di chɛ ka di biigi n suhu. N biigi a suhu wula? Serious ka n yɛri N kpuɣi laɣiri ka di biigi a. No a yɛri a pirigu maa n yɛri maa n mi laa diɛm maa bɛ pumpɔŋ ni lihiri maa di ŋmanila a suhu yɛn yiɣisimi bahi. N diɛmdi wula ma ka n da chihi nya. No mi ku saɣi zuɣu a laɣiri Shɛrif a maŋmaŋ ku mi. No Abdulrazak Abdulrazak ŋɔri ŋɔ ka bini n nya n je diɛma di nyɛ diɛma n program la liɣiri maa ka di doya maa ka laɣi bihi yɛltɔɣa ka n yɛra maa ti ka n pa liɣiri maa nyini mi n kpɛna n lihi maŋ vi ai ma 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 n ko n be duu ŋɔ ni ka n kpɛna yaɣa yɛn lihi duu ŋɔ yɛ polo n lan duu ŋɔ yɛ polo ka n lee n lihi ti ka n pa liɣiri maa ni ko n ko n kpɛna duu ŋɔ puuni. A diɛmdi maa bee nimaa ka a. Maa mi ni di nyɛ ninneesim. Ma ti pun be yiŋ ŋɔ before ka n chaŋ silimiintiŋ maa bi paai ma ninneesim. So a bɔri ni a yi nimaani m-pali laɣiri maa? N yɛli m ma di paya m bɔri ni n yɛli because a ko n kpɛna duu a ko n kpɛna kpe. Maa tooi kpuɣi laɣiri maa yi ka a yɛn zilisi a wula? Ka a kpuɣi laɣiri man di ni ni a kpuɣili ka di ʒiya man mi lahi diɛmdi ba ni niŋ Abdulrazak Naawuni zuɣu niŋ siro n bi diɛmda maa because ka a da chee n nyɛma because ni yɛri laɣ shɛli maa ka laɣ bihi yɛltɔɣa ka n yɛra maa a ti ni ma laɣiri maa zuɣu Naawuni zuɣu I will lock you ni kpara liɣiri maa zuɣu Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Dog, dimsɔrɔ pɔi ka n kpɛna duu ŋɔ ni ninvuɣu ŋɔ lee yi duu ŋɔ ni pɔi ka n naan kpɛna. Chaama. Naawuni zuɣu Abdulrazak sorry Naawuni zuɣu chaŋ kpe duu ka yim n zilisi so chaŋ kpe duu ka yim. Aha! Allah ya kama! Allah ya kama! Ai! Allah ya kama biyu! Yana gba yi niriba ayi tima. Allah ya kama biyu! Ti bi niŋ binshɛɣu. N bɔhi ma binshɛɣu. O bi niŋ ma binshɛɣu. Din ka n bɔha. Waa ka ti wa. Niŋ ma bua. Oo niŋ ma bua. Ka o zaŋ a kpe bɛ o n-ti bahi niŋ a puu maa. Ka a zaŋ n-ti bahi niŋ o puu maa. Niŋ ma bua ka yi wa bɛ o. Ti wam ti bi niŋ. A daŋ ni o ka yi wari waa. Niŋ ma yaɣa yi zaya wari li. Ti wala. Yi wami kpe ka lan wa n-yina bɛ o. Yi waya dundɔŋ ŋɔ maa ni ka kpe duu maa puuni nti bahi waya viɛnyɛla nti waya gɔro zuɣu bɛ o. Nyini nti waya gɔro zuɣu bɛ. Tuuli n-gba ŋuni ŋuni eh shɛja bin tibi nyini shɛja nyini nyini jam bi tibili nya binkɔbigu nya a nyaɣa shiri niŋ binshɛɣu maa di tu ni n zali niŋ lala di tu ni adam bia niŋ lala a yi ku ti ka ninvuɣu maŋli gola gba di bi so a ni ti ka chɛrichɛri ŋɔ gola ŋɔ yi niŋ a puma a nya bɛ o bi pun yɛ yila ŋɔ maa shɛŋa yi zaŋ kpɛ yi zaŋ kpɛ duu ni ti bahi woli bɛ o naawuni yɛn bɔhi tima waada tu naawuni yɛn bɔhi tima chaŋmi ni amaa kula yɛn ti paai ma A kula yɛn ti paai ma, a kula nyini, a bi kula ka yɛn ti ka o yɛn niŋ a la, Naawuni yɛn bɔhi a tima. A bi kula ka yɛn ti ka o niŋ a la, Naawuni yɛn bɔhi a tima. Din ŋɔ n ku doli a gbunni. Nyam sheeje, ŋun gbuni ka a yɛn doya, ŋun gbuni ka a yɛn doya. N ŋɔ yi niŋ ba a bi su kom farafara o ka a zaŋ doli o. Daa doori ŋɔ sheeje n-nya. N yi bi tooi niŋdi amaa shɛli n yi mali a gbuna diɛmda, n yi bi ŋmɛri a gbuna ka ba tiŋkpana maa. Zuŋɔ kɛs ŋɔ a di yaa guma paa Naawuni zuɣu bolli maa bolli Ti ni dii bi lahi tumdi hard work maa ba weekends yi ku paai ka a gba ku nya chance a wan lahi ku kpe train n kpe paaki maa n ti joogi joogi gili. Man ni chɛ ka ti mali yaa duri yaɣ shɛm maa. Tu ni kaman di a gba tooi nyari saha n kanna weekends ka ti chani ti guura. Ka a niŋ stomach exercise nima a baŋ la di ta yooi paagi ti doya a nya binshɛɣu shɛŋa ti ni niŋdi maa a baŋ la din chɛ ka ti ku doya ka yi ku doya muli maa a baŋ la ka wula ka a fahi ʒiya shɛm Suti wula boli muɣisa Ni yɛla ku taai. Ai wula ka yɛn taai binshɛɣu kam a ni bɔra I can buy give you. M mali li pua. Ka a mali pua di zuɣu wula? Di zuɣu kpaɣim maa. Ai Chima jɛrigiya pam n kpahi bɛ kpuɣiri paɣa la. Naawuni zuɣu a ka common sense, no classic mind ka a ku mali m poni Naawuni. Bɛ kpuɣirila paɣa la ni nyaɣi nyaɣi. Naawuni zuɣu ka ma ni lihira m poni na di ŋmanila a malila a ni neema a na John karili mi n ku nya a. Di bi tu ni kaman a ʒiya ŋɔ a ni ku ʒiya ŋɔ maa ka a kpɛna sani ni a ti yɛli ni a mala pua ka a chi bi mala. Wula ka ʒiya mali ma ka nyini zaŋ ma ti yi? Ma mi ka John mali pua. John, John ka bi mali tiri pua. Ka daa lahi ka a yɛn yɛli ma? Ai, ka wula ka a bɔri ni n yɛla? Wula ka a yɛn kana ti ʒiya tiri ma laa zuɣu? A ku ti ma suhupiɛlli fiila ka ʒiya tiri ma a nyini malila pua ka chi bi mala. Na a lihi Naawuni zuɣu ni lihira di bi ŋmani kaman yiŋɔ ka a ti o. A ni ʒiya maa m po ni a ni zilisi a bahi kpa ti nyaŋ polo Naawuni zuɣu. Ai, yuŋ polo ka n yina. Ka a yina yuŋ ka di ʒiya daŋ A puhi ma nyuma, a yɛli ma jɛrilim pam. Saŋa a yɛla chɛma, mani mani ba fun ni naa puli ŋɔ yɛltɔɣa chɛma. Ŋuni zaŋ a ti Nyini naɣ ʒiya ŋɔ kaman dɔɣiri n zaŋ ŋun ti puhi. A ka wula ŋun di naa yɛltɔɣa. Saŋa a yɛla chɛma, mani ba fun yɛli ma n gba ni o zaŋ ŋɔ chaŋ kaman ti yihili. Jaɣamil jɛri o, so a ba a nini bi tiɣila a ba. Chɛ ka di niŋ a first and last. Ban pun baŋ ni a ba Ŋun ka a yɛli a ba ma. o malami niŋdi business. Ee o zaŋ ma niŋ. Yurilim maa zuɣu kaman di yɛn dɔɣi tiŋa naa mi la bo n-nya. A chɛma bun bo yurilim. Bo, bo n-nya. Bun bo yurilim. Ka laa yurilim nyɛli. Ni bo. Yurilim ŋun yaa ka a mini doo ku beni ka yi niŋ ma ni ta bukaata ka dini nyɛ yurilim ka bɛ a chaŋ mali a pu n zaŋ a pu a puli na na ti neei ma ka ŋmari A saŋa yaa chaŋ ka ti ma polo. Ŋɔ maa ka Mali yi ku chaŋ zani. gɔŋgɔi jaajaa ka bɛ zaŋ a nyɛ Ya man mini man ba pun ni chaŋ ti yihi puli maa. Yurilim zuɣu kaman yɛla maa. M ba pun yɛli ni ma di saɣi chɛ ka a Bɛ baŋ bi ka yɛli ni a ba ni ʒiya maa zuɣu kpiɔŋ lan Ka zuɣu kpiɔŋ lan o. So paɣa doo ko yɛn zaŋ a bia ti pua ka n ʒiya ni n yihi. M ba mi ni neei ka o dɔɣi ma ni neera. A ni M neesim ba mi ba. ni neei ka o tom dɔɣi ma ni neera. Naawuni zuɣu a ba maa n-ʒiya maa Mali yiɣisi a m ba tuya Human being killer n-nyɛ a ba. M mali sani. Human being killer m-bala. Mali sani. Because Bee ni bɛ doo yihi pua. Bɔɣa zaŋ niŋ laa. Bɔɣa zaŋ niŋ. Ni bɔɣa zaŋ niŋ laa. Bɔɣa zaŋ. A mali sani. A ŋuni man ku faliya laa ka yuŋ paai ka n kpuɣi a zuɣusaa tɔra maa. A ma ninvuɣu gbali ŋɔ a tooi kpuɣi ma to. A kpuɣi to ŋɔ a tooi kpuɣi. Ma ti bi yina sambani ka di ko n-nyɛ mini a ni tuya ni mani kom bɔbi A to Z. Ka ma sambani ka n daa nya a taɣa zali la, a duu ka n daa nya a taɣa. Amaa a daa baligila lɔŋ yi daa baŋ ni ŋɔ bahiri bee buhulim fiilanim ka a dira ni a na ku saɣi saɣi A chɛma nyin na ti ma bahi buhuli fiila bee? Yam shee je. A daa duri n wa nyɛ ma jaɣim yɛli yoli. Nyɛma yɛn yɛla mi yaa ka paɣa kam ka n kpuɣiri yaa ka paɣa kam ka n kpuɣiri niŋdi dundɔŋ ni. A nya a ni ʒiya ŋɔ maa a ku tooi ʒini duu yili. Mani yɛn advice a shɛm a bɔra nyin chɛma eh n-ti dɔɣi bia maa ka o yiɣisina n-ti leei yo a tumtumsa bee ka a chaŋ n-ti yihi puli maa ka a mini bia maa zaa ka yi kpi. Eh, din bala nya n chɛma n mini yihi n mini dɔɣi eh chɛma n fubi n guŋ. Jaɣamil kpaɣinli Naawuni zuɣu yaŋɔ jaɣamil tiŋa m poni Naawuni kai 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 niŋmo bua tarigi n ku nyɛ bini dini a zaŋ o kpa ko na n ti niŋ o niŋmo bua dini ku nyɛ dini a chɛma ka ka ti karim. A yiŋa a bi ʒini a yiŋa ka yi liri man ka a ti nyɛ ni garita a kuli bi tila alaama jilima bee ka laa a na mi nyɛ maa tima shee amaa fa ŋuni bihi ŋɔ maa ya bɔma a yiŋ nim ni bi bɔra naanzu bee n bɔ m bala ka a ti lahi nyɛ ŋun gara ka ku ka ku ka ku bɔri yu shɛli o ni shee jɔ man ka a zaŋ Do me like a goat. Wah, do, do, do me like a goat. Wah. Hey, kamna. Nyin na sambala kamna. Kamna. Ya kamna. Ana min nyɛma kama fɔ ŋɔni n kuta ni na min nyɛ ka kpɛna chimdi nyɛŋa. Eh? To yi dan ki nim ba taɣi. I yɛn nim zaa. Do, do, do me like a goat. Amma. Amma ka Amma. Ina ba jɛri yɛŋ sa. Wah, do, do, do me like a goat. Do me like a goat. Wah, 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 do me like a Wah, do me like a goat. ti maa saha yi ti kuli paai. Garama. Tɔri wula, alaafee ka a kpɛri maa na ka ti kuhiri kuhiri shɛli a ni kuhiri. Naa. Bababra, i bɛ zoma nambɔɣu. I bɛ zoma nambɔɣu. Baba a mi yili ku wum yɛltɔɣa maa ka foma bee yi bi wum. Wala tun daa ku niŋ ma shɛm o maliya. Ti daa ku kana ka yi lahi ti ʒini ka o ku ŋmaŋŋmali a ʒiri maa ka yi deei yɛlimaŋli ti o ka o ni o bi lahi kuna. Baba nyam o tum tuun shɛli. Wari ti ku chaŋ ka jɛrigu jɛrigu zaŋ o maŋ ti zaŋ ti jɛrigu jɛrigu. Yaa maɣasana jimmi goli. Hi? Niŋbu. Baba, o zaŋ o maŋ zaŋ ti jɛrigu jɛrigu. Yaŋ o nuu ku mɔhimi gili, o nuu ku mɔhimi gili. Baba ma ni ku lihi daŋ maa puuni zaa nyɛ nyɛ ninvuɣ maŋli. Zom Naawuni ku lihi ka waratu labina. N dapala ni yɛn zaŋ zilin shɛli ti a yaa. Wala ku yɛn zaŋ gbuna ŋɔ zaŋ zaŋ ti jɛrigu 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 gbuna jɛrigu. Pahinsuuro pahinsuuro chɛliviri chɛliviri ka wum ni yɛn yɛla shɛm ŋɔ. Ti pahinsuuro ka wum ninkurili yɛtɔɣa ŋɔ. Chɛliviri ka kuli. Naawuni gaafara, Naawuni ku dihi ma, Naawuni ku dihi ma vi. A nini ni kul tiɣi ma ka a kana ti zaŋ shaawar shɛli zaŋ niŋ ma ŋɔ maa, n shɛhi ma alaafee, Naawuni ku dihi ma vi. A wumya? N nyɛla ŋun yɛn kpe zani din ni ka di mali. A wumya? N nyɛla ŋun yɛn kpe din ni ka di mali. Di zuɣu labimi ya. Abba wadatu, Abba wadatu. Chɛli viri zoon suɣuro. Zoon suɣuro, zoon suɣuro. Jɛrigu jɛrigu. Ayo ki daŋ ko en ti fi won tabe te daŋ won te daŋ wa ki tabe te daŋ. Zoon suɣuro. Abba wadatu. Zoon suɣuro. Ai maru so ka zaŋ na ti paama ŋɔ maa. A ku nyɛ kpuna ŋɔ maa di simsi jɛrigu jɛrigu. To pahin suɣuro n nyɛla ŋun yɛn kpɛri ni ka waratu lab a yiŋ na. Zoon suɣuro. Ma ti daŋ maa galisiya, ka a nya kaman man ni tooi kpɛri n ni ni adalichi. Di zuɣu ka a paai ma ŋɔ maa. Di zuɣu zo n-suhir o. Paɣ suhir o yaa. A bini ŋun nyɛla a bini, a wumya? O n-kuna, o n-kuna. Kundi naa ŋuna, Naawuni gaafara o n-kuna a yiŋa. Paɣa n-suhir o, di kuhira, chɛliviri, zo n-suhir o. Paɣa n-suhir o yaa. Paɣa n-suhir o zɔri. Paɣa n-suhir o. Oi! Nachimbili suŋ ŋɔ. Oi! Waratu! Salibo zaani zaashee bɔ ka a bɔri ni a zali ti ŋɔ? Oo! A yɛn dihi, a yɛn dihi ma la vi? Ii! Ka chaŋ ti kurila jɛrigu jɛrigu ŋɔ. Yubo ka bɛ lee booni lala jɛrigu maa bo? Gubia yi ŋɔ kul chani taataataata, waratu ka a yɛn dihi ma n-vi. Naawuni gafara, n yaannim gafara, Alkur'aani gafara, m pala ŋun yɛn di vi. Ii! A ti chaɣ nachimbil ŋɔ, nachimbil suŋ ŋɔ ka a ti kuhiri kuhiri shɛli o ni kuhiri ŋɔ maa. Bro, Anthony. Na. Wala bro, a check yo. Aburu. Zoo. Wa, a check. Ai aburu. Nyɛla sita she bala gba zaɣisa zaa pin. Na o mi tarata kuyalana. Bɛ nangban nyina no che ka. Ku nyɛ mo ʒiya shɛm. Oi, naanzo bɛ pun yɛli bɛ pun yɛli yi ban ku yi kuraa maa na yi duhi tirata nim doli tab kuma. Wa o mi tirata kuyalana ni o bɔra. A nyɛ o nini ŋɔ di ŋmanila tirata kɔbili. Eh bro ka ŋun mo yi ka dibala ka yɛn zaŋ o ku. Ku nyɛ maa ʒiya ŋɔ a nini ŋɔ a ni naɣi nini shɛm ŋɔ di mini tirata nyee maa bee waligiya. Eh bro. Nyama, di tu ni kɔŋ mi o saɣi dirili. A ni ku lihi ma maa, ku lihi mi ni zaa. A nini ŋɔ ni ku be shɛm ŋɔ luɣi din ka yɛn ʒiya ku. Sweetie tɛni ma. Nyama. Heavyweight n bala. Nyami gbani. A gbuni dirili n bala. A tɛha ti bi mila a gbuni yɔŋɔ yɔŋɔ. Nyin daa pun chaŋ ni a ti bo m ba mɔri o bia la. Ka o yɛla o kari a lab domi shi a be ka duhiri ti daa tabi biɛɣu. N chani ni a kuya di zuɣu a ku chaŋ ti bo a saɣidirili. A ku chaŋ eh ti bɔrila tumanima maa a ku chaŋ ti bɔ ba eh. So ŋun zaya ŋɔ gam ka a nya o ka naɣi a nini. A ku ʒiya maa bulee waligi a mini tarata. Chama n-ti laɣi tarata kpahi tatibu. A ni lihi ma maa n zaari yaɣi tarata duhibu. O ŋmani tarata kuli. Ni ŋun gabi nɛma o jinjam maa mini o nini maa nyɛla yim. Ti chama. O ŋmani shibtinsi pana. Yi ʒiya ŋɔ ŋɔ a yaa ʒiya ŋɔ shibtinsi pana be a nɛma ni. Tarata duraba na ʒini chana ka shibtinsi pana ka o nɛma ni. Ka jɛbim chama ti di shɛm ka che o. Lamiya na, nyaa lamiya na. Kama ta lamiya na. Maan da a da kun shɛli polo nimaani ka a n deegi a. Ma lahi nya ka a bindiri dirili mini m bala. M bɔri ni m bɔhi yin garita n kpe yi yɛla ni. Yin ku gariti kpe ŋɔ n kpe yi yɛla ni. Ka ti yɛli ni. Ka nyin labina ti bɔhi ma ni m boori maa. Eh, mani n labina. Nyama kaman din kam kɔɣiri ka bihi maa, m mi lala yɛtɔɣa maa din yina shɛm. Ka a ni bɔhi ma ni yuli m bia maa, shɛm maa mi dɔɣi kana ka a zaŋ chani maa, a mi lan bi mi li. Man ku saɣi bɔri bia ŋɔ. O ʒi kpapala. Nyini, nyɛ man ku saɣi bɔri ŋun bɔŋɔ lana. Man paɣa bɔra ni dɔɣi kana ka bi niŋ. Yaɣi n yɛla ka a baŋ. A zuɣu n-kpi bee? O ʒi kpapala sweetie. Ka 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 a zaŋ a viɛha zuɣu na ti yɛri a a a ku yuuma a tooi bu ma. Eh? Ai, ma. Bɛ ni ku kpe a ni a bu ma a tooi bu ma. Bro, ma ai. A Na kpe nya. bro ka shintɔɣani kaman zaŋ na. Ka bɔ nya. N yɛri a mi yaa baŋ maa saɣidirili ni nyɛ shɛli. Bro, Anthony. Na. Wala bro, a check yo. Agudu. Zoo. Wa, a check.